Baliak. Kunyah liak mah. Oi. Mano, Pan? Ah, lebih. Dah jadi? Bak cek i. Pak nak metek madang, ya. Madang. Madang na Jawa. Wah. Oh, kiriman pitih ulang, dang, ya, mah. Angah kiriman pitih, ya, mah. Tu anjo li nyam, ya, mah. Nyam. Nyampan, ya, mah. Mah. Oke. Abih. Bano makan, bano kunyah. Nyam, tek. Balik tu, balik. Tek, balik. Tek, balik. Karuak inai kan leh. Busuak tu. Hah? Busuak tu. Kau nak busuak? Ha, tu. Kodang. Ha, kodang. Wah. Kodang. Kunyah lah. Ha, tu isinyo tu. Ha, tu. Bano kunyah? Kunyah. Kunyah. Amu. Bocah ngapa ya? Hah? Bocah ngapa ya? Tu ah, tu kunyah tu lah. Nah. Kunyah tu lah. Ha, tu, kunyah tu. Main lah. Si. Si. Ayo. Kenapa? Tu ado cik itu. Tambah. Amak. Tapi Kek. Mak. Nyam, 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 ke? Mak, Pan. Mak. Mak, eh? Mak Nyus. Nyanyus. Mak Nyus. Kubak curang. Kubak curang. Ha. Ha, tu lah. Kubak curang. Nak ado kubak-kubak ni. Mak, cak. Mak. Muh. Eh. Ha, tu lah. Cek lagi gigi. Ha, tu lah. Patahan. Ha, tu lah. Ambiak isi no. Kunyah habih-habih. Ha. Kuliknyo makan lo. Tek. Oi. Minum, Tek. Ini, Bos. Hah? Ini, Bos. Nak. Iyolah. Siap, Bos. Apan? Apan? Bos, Bos. Apan? Bos. Ih, hantu. Hantu. Kunyah kacang tu. Ndak, aku bak curang gigi. Kunyah, kunyah kata-kata. Wih, tabang nah. Hah? Tabang nah. Tabang. Betul. Tu itu. Tong. Tong. Tabang. Tabang. Tabang pemirsa ya. Hah? Tabang pemirsa ya. Itulah. Tabang. Tabang. Kacang ko. Cang ko. Cang tu. Ha, tu. Mak ye. Mak. Iyo nak ye. Ya. Agiah urang cek dalam ko. Agiah dang ko, iyo dang ye. Iyo pemirsa ye. Nyapan. Nyapan. Nyapan tu. Coklat di ye. Nyapan. Coklat ye. Tak. Coklat ye. Tak. Subscribe. Tak. Subscribe. Tak. Subscribe. Tak. Subscribe. Sudah? Apa? Lah, bis. Iulah, hi. Mari. Ini tengok kan. Jahat. Arpan jaik. Kunyah kulik tu. Hah? Kunyah ubak tu. Dah. Dah. Nah, isi tu kunyah. Habis. Habis. Dadah. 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 Assalamualaikum. Ih. Assalamualaikum. Ih. Dadah.